Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz bir afta devamında olıp keçken eñ müim haber, adise, vaqialarnen bu afta programmasında tanış olasız. Bu afta programmamız devam ete, qıymetli teleseyirciler. Ebet, sizge malüm olğanı kibi, şimdi em matbuat vastalarında, em çeşit sotsial, yani internet saifelerinde bu Ukraina parlamenti tarafından qabul etilgen bir çoq qanunlar izaat etile. Olarnıñ çerçivesinde em Ukraina prezidenti olarnı tünevin aqşam imzaladı. Davalı qanunlar deymiz. Bu qanunlarnıñ etrafında olıp keçken tartışmalar, çeşit türlü fikirlerni añlatmaq, aydınlatmaq ve bizim bazı bir noqtai nazarımıznı bilmek maqsadında biz bugün studiyamızğa halqımız arasında belli adliyeciler Hatice hanım Mamutova ve Nariman ağa Abdureşitovnı davet ettik. İşte, hoş keldiñiz studiyamıza. Hoş buldıq, sağ oluñız. İşte, menimce, sizler de bu qanunlarnı çoq inceleysiz bu eki kün devamında, talil etesiz, ögrenesiz. Umumen, siziñ fikriñiz, Hatice hanım? Menim fikrim bu qanunlar boyunca, bilesiñ, qırımtatarlarnıñ bir güzel bir atalar sözünden kelgen bir ibaret, işte, şaşqan papiyni nasıl dalğanını belli, ya. Mence, akimiyet bu qanunlarnı qabul eterek ve böyle bir sadece qol köterüvnen rey berip de qabul etkenleri biraz şaşmalağan alın köstere ve o şaşmalağan alında Anayasamızğa ters ve qarşı çıqqan qanunlarnı qabul ettiler ve olarğa biz mümkün derecede ve çaremizge köre qarşılıq bildirmek kerekmiz, çünki o qanunlar episi olarnı detallen talil etseñ, inceleştirseñ ve toplumnen alsañ, olar episi insannıñ aq-uquqlarını ve azatlıqlarını bozğan, sıñırlaştırğan qanunlar. Nariman ağa, mına bizim vatandaşlarımız baqalar bizim programmağa ve aytacaqlar, ya bizge ne bere? Bizge ne, bizni nenen sıñırlay? Siziñ fikriñizce, bizler içün bu 1980-nci seneleri qaytıp kelemi ya 1937-nci senelerimi? Şimdi o qanunların oquğan adam yoq daa. O, çeşit türlü İzaatlar. Kommentariyler, o jurnalistlerin aytqan sözleri. Neçün degende, o qanunların içinde kerekmegen soy da bar. Başta çalışqan soñ, mına, 2001 senesi yañı kodekske, Cinayet kodeksine, Cinayet kodeksinden 2001 senesi çıqarılğan qanun da kene qaytarılıp, mına bu qabul etildi. Şunıñ içün daa bir dane qanun bar, qabul etildi. Ana, eger qabaatlı kişi sudqa kelmese, Onsız sudda etilip qarar da çıqarılacaq. Kimge kerek onday? O qanunlar çıqarıla, eger problem bolğanday bolsa. Problemsiz yerde qanun çıqarılsa, o qanun çalışmaycaq. Biz o qadar bayağı qanunlarnı bilemiz, çalışmağan soñ. Hatice hanım, işte Ukraina Yuqarı Radasında bu qanunlar qabul etilgeninen bağlı bizim bir levhamız bar. Onı Anvar Derkaç mühbirimiz Kiyevde mahsus parlamentten Körüşip, olarnı azırladı. Keliñ bu levhanı baqayıq. Принятие госбюджета должно было стать кульминацией в противостоянии оппозиции и власти. Этому предшествовало 50 дней стояния протестующих на Майдане. Но администрация президента, Кабмин и провластное большинство в парламенте избрали тактику не просто игнорирования протестов, а усиления репрессий. После жестокого разгона студентов в ночь 30 ноября последовало неадекватное применение силы 1 декабря и попытка разогнать Майдан 11 декабря. Обещание президента расследовать обстоятельства избиения митингующих закончились ничем. Нет никакой реакции на требование уволить министра внутренних дел. Несмотря на закон об амнистии, трое задержанных активистов остаются в СИЗО. В этой ситуации оппозиция выбрала единственный способ давления на власть – блокирование Рады. В какой-то момент показалось, что ради принятия бюджета власть сядет за стол переговоров. Такой сигнал обществу президент дал накануне 16 января во время его встречи с премьером Азаровым. Вам треба працювати з парламентом, щоб завтра бюджет був прийнятий. Треба працювати сьогодні, зустрічатись з фракціями, перш за все з фракцією більшості, щоб переконати їх, щоб вони голосували. Ну і безумовно з опозицією треба говорити. Треба вже виходити з цього глухого кута. Можливо, застосувати якийсь переговорний процес, щоб він був. у уряду з опозиції, ну і безумовно за участю більшості. Но никаких переговоров не было, и вместо закрытого в своем кабинете спикера Владимира Рыбака бюджет через сессионный зал протащил первый зампредседателя Рады коммунист Игорь Калетник. За бюджет проголосовали карточками, а дальше пошло голосование руками и без реального подсчета голосов за законопроекты, содержание которых многим депутатам было неизвестно. Лідери фракцій оголосили, яка кількість депутатів буде голосувати за. Це їхнє рішення фракції. Комуністи сказали 32 депутати, партії, фракція партії «Регіон» 203, сумарно 235. Ветеран правозащитного и националистического движения, соавтор Декларации о независимости Украины Левко Лукьяненко считает голосование со стабильным результатом 235 за все законопроекты без обсуждения концом украинского парламентаризма. Реально ми тепер будемо мати у Верховній Раді дві партії: партія регіонів і комуністи. От вони договорилися. От і тепер під іменем Верховної Ради будуть діяти дві ці партії. Ці дві партії промосковської орієнтації і антиукраїнського настрою. Ось вони і видали собі оті закони для того, щоб захистити себе. Именно выполнением обязательств перед Кремлем за кредит в 15 миллиардов долларов эксперты объясняют решительные действия Виктора Януковича по сворачиванию демократических свобод в стране. Ведь российским партнерам нужен украинский президент, который контролирует страну полностью и не зависит ни от Майданов, ни от политических раскладов. Це, я думаю, російський сценарій, що Янукович має бути замарений в крові, міжнародна ізоляція Януковича, і він здає все з потрохами Росії. Процес почався. Він засунув голову в зашморг, який сплетений у Кремлі, і питання зараз полягає в тому, щоб тільки остаточно його затягнути. После подписания поправок президентом стало очевидно, что бюджет 16 января отвлекал оппозиционеров от главного – поправок к законам. Они позволяют судить как преступника не только организаторов массовых акций протеста, но и журналистов, собирающих информацию о судьях и силовиках. Теперь и самих депутатов гораздо легче лишить депутатской неприкосновенности. Для того, чтобы раньше привлечь народного депутата к ответственности, нужно было представление генерального прокурора. Это представление проходило рассмотрение в регламентном комитете. Затем нужно было включать повестку дня Верховной Рады, и только после этого Верховная Рада могла принять соответствующее решение. На сегодняшний день эти первые два пункта убраны. Эксперты говорят, что жертвой смены внешнеполитического курса Виктора Януковича может стать вся страна. Об этом свидетельствуют нормы о введении контроля за сим-картами, ограничении доступа к интернету, возможность заочного осуждения в суде, запрет носить каски и форменную одежду, а по дорогам ездить в колонне не больше пяти машин. Кроме того, граждане теперь ограничены в праве собираться на мирные акции протеста. Це згортання демократії і, скажімо так, формально-правові передумови для реального авторитаризму. От зараз створені передумови, формально-правові передумови для переходу, можливо, плавного переходу до диктатури, але сутність від цього не міняється. Я би зробив таку аналогію. 16 січня в Верховній Раді України – це те ж саме, що 30 листопада на Майдані. Чтобы исправить ситуацию, остается мало времени, считают эксперты. Для этого оппозиционные политики должны прекратить попытки использовать протестное движение в своих интересах. І для того, щоб переломити цей тренд, можна поломити тільки одним моєму уявленні способом. Це якщо опозиція докаже, що вона пропонує іншу систему влади, якій є діло до людини. После подписания законопроектов Виктором Януковичем у оппозиции времени на раздумья нет, но пока три лидера ограничились призывом к странам Запада усилить давление на официальный Киев, а сторонников опять зовут на вече 19 января. İşte mına körgenimiz kibi, bizim toplum, mına meselâ, biz aytamız, insanlar toplana bile, insanlar bazı bir numayışlarda numayışlarnı keçire bileler, ötkere bileler. İşte biz daa öz aq-uquqımız içün küreşken bir halqmız, bir öyle bir toplummız. İleride bizim vaziyetimiz nasıl çezile bile? Ya, Şevket ağa, mına, baqıñız, siz dediñiz, bizde çoq insanlar soraylar, bizge nasıl tesir etecek bu qabul etilgen qanunlar ve aslında tesir etecekmi, yoqmı? Mence, qolaylıqnen buğa cevap bermeye mümkün böyle, baqıñız, bir de bir qanunda beş arabadan ziyade toplum olğanında bu endi memuriy qanun bozulucı dep sayılacaq eken. Bizim, böyle alsañ, dualarımız, toylarımız, atta Cenazelerimiz, tedbirlerimiz, ebet, ebet, öyle bir tedbirler ötkerilgende eki arabanen mi bite iş? Yoq, insan ne qadar yaşasa, o qadar onıñ Tanış-bilişi, toy tanışı, tuvğan, bilişi aqrabalar kelecek degen ve kibi, bu ebet. episine biz barıp evelden, biz bilemiz sanki kim ne vaqıt keçinecek, tövbe yarabbim, ve başqa, ilâhre. Ve buğa barıp izin alacamızmı? Kimden? Ondan soñ daa başqa şeyler. Meselâ, ekstremist, ekstremizm degen söz kirsetildi endi bu qanunlarğa ve ekstremistskiy çeşit türlü çıqıv-şuvlar ve areketler o ekstremizm tanılacaq, Toplaşuvlar. tanılacaq eken ve cezalanacaq eken. Yahşı, olsun. Atta, bular ifade etken bir malümatta çeşit türlü añlatuvlar bereler, niçün bu devletimizniñ qorçalama, qorçalav areketleri eken, o içün kirsetkenler o qanunlarnı, ya kim qıymet kesecek, kim soñuçta bir qadı olacaq, soñ sözü aytacaq ve deycek, bu ekstremizm, bu ekstremizm degil. Öyle bir komisyonmı toplanılacaq, niçün bu şeyler aydınlatılmayıp, birden böyle qanunlar berile? Ondan soñ men aytmağa isteyim ki, bu insannı aq-uquqları ve azatlıqları, özüniñ fikirini ifade etmege, bu dos-doğrusından Anayasamıznıñ nesine kirsetilgen, maddesine ve aytılğan, insannı aqqı bar özüniñ aq nesini ifade et, ebet, svobodnoye vırajeniye vzglâdov degen 34-nci madde. Men istedim özüm fikirlemrimi ifade etmege. Oların, mence, men mümkün derecede demokratik şekilde aydınlatam. Ya bir de birin aqılına kelse, o kim olacaq bir de biri? Ve başqa şeyler episi mahkemenen ve ükümet qurucılıq maqsadınen meni toqtatmaq mümkün, meselâ. Ya kim yapacaq bunı? Bu, ne içün bu şeyler aydınlatmadı ve kösterilmedi bu qanunlarda? O içün men bellesem, bu Anayasamızın 22-nci maddesine qarşı kele, qaysı tasdıqlay ve kirsetilgen Anayasa içine kirsetilgen aq-uquqlar ve azatlıqlar insannıñ, insanğa, o episi sıñırlaştırmaq mümkün degil yañı qanunlar qabul etilgende. Şimdi biz köremiz, sıñırlaştırıla. Ebet. Men aytmaq isteyim ki, Nariman ağa, böyle qanunlar başqa memleketlerde de çalışamı, qabul etildimi? Olsun qomşu memleketlerde. Ebet, Rossiyada bar bunday qanunlar, bizde de bar edi sovet zamanında. Zamanında. Şimdi qanunlarnıñ effektivli Kerekligi, kereksizligi o çalışıp başlağan soñ biline. Mına şimdi aytıp keçilgen şeyler, ebet, mına cuma, bazar künleri şeerde beş-altı toy bola. Ebet, er bir qanunğa kommentariy degen şey qabul etirler. Mına bu gaylerge, meselen, ukazaniye berirler, instruktsiya, instruktsiya keçirerler. Eger toy bolğanday bolsa, Eger mezarlıqqa ketken kolonna bolsa, ebet, onday vaqıtlerde barıp aselet razrışeniye, pismennoye degen şey bolmaz. O şeyler qanun çalışıp başlasa, o şeylerni, menimce, doğru yerine ketirerler. İşte, qıymetli teleseyirciler, sayğılı bizim musafirlerimiz, men eminim, bu qanunlar matbuatta çıqsa, derc etilse, resmiy olaraq, işte onı biz Toplum, cemaat episi inceleycekler, ögrenecekler. Bazı bir daa çoq meseleler çıqacaq, muzakere etilecek. Eñ esası, biz siznen beraber halqımıznı, toplumnı, cemiyetni uyandırmaq, seslendirmek, bildirmek kerekmiz. Biz esas vazifemiz, haberdar etmek. Onıñ içün bugünki programmamızğa kelgeniñiz içün, bazı izaatlarıñıznı bergeniñiz içün çoqtan-çoq sağ oluñ. Men eminim, biz daa bu mevzuğa qaytacamız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim vatandaşlarımız toplu yaşağan yerlerde, yani topraq meydanlarında peyda olğan qasabalarda işte yañı-yañı problemalar çıqa. Bu problemalardan biri kene topraq meselesi. Yani boş yerlerde mahsus sotsbılt içün qaldırılğan mektep, balalar bağçası, cami ve ilâhri cemaat içün qaldırılğan topraq meydanlarını ükümet, akimiyet kene sata. Sata kene bizim vatandaşlarımız içinden olğan insanlarğa. Ya da orman, lesopolosa deymiz, o yerlerge qaldırılğan, belgilengen yerlerni de darma-dağın etip, olarnı temizlep, olarnı da satalar. Bu munasebetnen bazı yerlerde bizim cemaatçılığımız uyana, seslene, cemaatnı toplay ve bazı yerlerde akimiyetni. közüni açmağa istey. Özüniñ munasebetini bildire. Öyle insanlardan biri Zarema hanum. İşte, keçenleri bizde Aqmescit şeerinde olıp keçken tedbirlerniñ teşkilâtçılarından biri. Zarema hanum, mına siziñ toplum olğan yerde nasıl problema oldı ve ne içün siz bunı böyle seviyege kötere bildiñiz? Bilesiz, biz onı, mesele bir bugün çıqmadı, biz bir aydan uje çoqça biz Kelip, kelip bir, bir taraftan on trassanı yapma bir nege kelmedik. Biz ondan evel otuzıncı noyabrden berli bizni halqımız uqlamayıp otura. Neçün? Birinciden Bu Belaya toplamında yaşağan. Belıde, da. Neçün oldı? Bu tarafı Kamenka. Belıy tarafta, no soñ biz uje ondan soñ bildik, şto Kamenkada şay mesele de, o çezgeni soñ bizni Kamenkanıñ adamları kelip bizge ayttı, bizde de şay mesele. Biz bilmegen edik şay olğanı. Otuzıncı noyabr künü bizni qonşularımız, olar ruslar, bizde episi tatarlar yaşamay, ruslar da bar, çabıp qarşıda, olar çabıp keldiler bizge, maña gert Zarema bir mına şay mesele oldı, mında gert balaban tehnikalar alıp keldiler i olar lesopolosadağı treklerni tamırdan çıqaralar. Soñ men ayttım, Ya olarnı dokumentleri bar, no, biz gört bilmeyik, dokumentler belkim bardır, biz barayıq, davayte bir şey aytayıq, çünki toqtatmağa kerek bir şey bar. Soñ biz bardıq, действительno, alğan adam bir urus aqay, bir bek yahşı aqay, laf etmege netti, Aleksandr İvanoviç degen aqay. Soñ men ayttım, vot. Demek, olarnıñ episiniñ vesiqaları bar, rişeniyeleri bar. Olarnı, o ayttı, men mında asmandan tüşmedim, mende dört tane gosakt bar, mına svidetelstvo, men onı, o dokumentlerni satıp aldım, i onıñ içün men mında quruşma, qurmağa başlayım, mında bir şey quracam, dedi. İşte, qıymetli teleseyirciler, bu levhanen, yani bu vaqianen bağlı bizim kiçkene bir levhamız bar. Keliñ, bu levhanı beraber baqayıq. Aqmescit Keriç ana yolunda areketiniñ toqtatuvı içün bir qaç daqqa yetti. Eki taraftan da tezliknen araba qalabalığı yüz berdi. Yol çetinde Boğurça ve Belaya qasabalarınıñ sakinleri şeerlarnen beraber yol areketini toqtattılar. Bu şeer akimiyetiniñ topraq ayırıluvınen bağlı qanunsız qararına qarşı oldı. Bu yerde insanlar içün şahsiy qurucılıqqa belgilengen topraq damartıları ayırılğan. Bu yerlerden devlet emiyetine malik olğan ağlar keçe, bundan da ğayrı, gaz yolları belgilengen. Mında ise topraq ayırıla, bu cinayetçilik degilmi? Bu yerlerde restoran ya da kafe qurula bile. Bundan da ğayrı, menim dört balam bar, men olarnıñ toz, çañ ve püsürliknen nefes alğanlarını istemeyim. Qırımnıñ ana yolundan qapatıluv meselesi yerli sakinleriniñ memuriyetiniñ qabul etken qararına itirazlar oldı. Bundan yarım yıl evelsi olar memurlarnıñ odalarından keçip, piket ve siyasiy muracaatlarnen çıqışta bulunğan ediler. Cevap olaraq şeer memurları bu meseleni çezeceklerini işandırğan ediler. Lâkin amelde topraqlarnıñ yañı saipleri bu yerlerdeki yeşilliklerni kesti ve qoralar tiktiler, qurucılıq malzemelerini ketirip başladılar. DAİ ve militsiya hadimleri bu yerge tek bir saatten soñ kele bildiler. Yol areketini atta Aqmescitniñ baş militsioneri teşkil etmege kirişti. Neticesiz belgilengen numayıştan soñ, arabalar aylanma yolnen ketmege başladılar. Numayış iştirakçilerinde ise böyle areketten soñ akimiyetini ne derecede acele şekilde emiyet ayırğanlarında ümüt doğurdı. Çünki yoldaki araba areketine olar tek eki saatten soñ seslendiler. Aqmescit şeer meriniñ muavini ve mesleatçısı bildirgenine köre, bu yerdeki topraqlarnıñ ayırıluvınen bağlı meseleni uquq qoruyıcılar oğraşıp başladılar. Al-azırda bu yerdeki topraqnen bağlı mesele prokuror tarafından mahsus ögrenile. Bugün qabul etilgen qarar boyunca, şeer şurasınıñ nevbetteki sessiyasında ayırılğan topraqlarnen bağlı qararnı lâğu etüv, aktlarnı ise mahkeme qararınen qaytarmaq meseleleri baqıla. Onıñ neticelerinen biz yaqında tanış olurmız. Numayış iştirakçileri tarqalmazdan evel bu meseleni nezarette tutmaq maqsadında iş gruppası teşkil etildi. Yarın şeer şurasında olar memuriyet yolbaşçılarınen birinci toplaşuvnı keçirilmesini belgilediler. Zarema hanım, biz bu levhanı kösterdik. Bu levhadan soñ mına tahminen bir üç-dört kün keçti. Mahsus şeer icra komiteti reisiniñ muavini olğan bizim Nariman bey Hayaliyev keldi, insanlarğa işandırdı, körüşüvler yaptılar, toplaşuvlar yaptılar. Bir şeyler deñişe bildimi bu vaqıt içinde? Biz. meselemiz çezilmedi, i biz yañı iltimas yapacamız gorodskoy, Şeer şurasına. Şeer şurasını, olar açıq meclisini episi deputatlarnı çağırıp, anda olğan Krımgaz liniyalarını olğan anda Feliz degen organizatsiya, MTSni, anda episi olğan kommunikatsiyanı başlıqlarını terip, oturtıp, episini nedan oldı, kim anda vinovat, nedan olıp anda liniyalarnı, olğan liniyalarnı, ograniçeniye olğanlarını bile turıp olar satqanlarını biz Bizge, meselen, o sattılar, satqan olsalar, olar da şay şey olğan olsa, no, bir onı kontrol, nazar etken organizatsiyalar, teşkilâtlar bolışı kerek. Zarema hanım, mına, o vaqıt aytıldı, prokuratura ögrenilecek, mahsus bu cinayet, yani bu şeyge yol qoyğan insanlar mesüliyetlikke celp etilecek. Lâkin bu şeyler de yapıldımı, yoqmı, yapılamı? Men prokuraturada çalışmayım, men neden aytacağım, yapılamı, yapılmaymı. Bizge otvet keldi, çto zemelnaya komissiya netecek, Ögrenecek. ögrenecek. E. Mına endi. Uval ekologiçeskiy inspektsiyağa bereler onı. Zarema hanım, endi ne yapacağız? Siziñ yollar, siziñ nasıl özüñizniñ areketleriñiz? Bilesiz, olar bergen uçastkaları bizni adamlarğa bek çoq, biz ne Asmandan tüşmedik biz de, o adam aytqanday da. Anda bizge balalarğa daje ötmeye yol yoqtır. Daje, meselen, bir şey olsa, pojar olsa, olar tak sıqın-sıqın satqanlar uçastkalarnı, çto daje pojar maşinası kerek vaqıtta kele almaz. Acele maşina, skorıy maşina deymiz. Skorıy maşina kele almaz. Balalar, meselen, ötmege neden? Trotuar bile qaldırmağan. Trotuar bile qaldırmağanlar, bilesiz. Onıñ içün biz, natoğru men baqtım, ne qadar internette şeyler doğru yazmağanlar, neler, jurnalistler çoq, çoqları yahşı, doğru yazğan, çoqları natoğru yazğan. Çünki biz o qadar biz nervalanıp, epimiz uje bizni Soqaqlarımız yuqlamayıp qaç ay, bir aydan berli. Men aytmağa isteyim ki, Zarema hanım, mına siziñ raatsızlağanıñıznı men duyam, mına şimdiki eyecanıñıznı da duyam. Aytmağa isteyim ki, tek bu Kamenka, Belaya tarafında yaşağan vatandaşlarımızğa degil. Bizim vatandaşlarımız bütün yaşağan yerlerde böyle vaziyet üküm sürmekte. ATR televizion kanalı, elbette, seslenecek. Biz onı taqip etecemiz. Biz sizlerge, cemaat olğan yerlerge qol tutacamız. Biz mahsus bu şeylerni uyandırmaq içün, cemaatımıznı seslendirmek içün areketler yapacamız. Onıñ içün bugünki studiyamızğa kelgeniñiz içün, bu şeylerni aytqanıñız içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Elbet, sizlerge malüm olğanı kibi, yıllar devamında, daa doğrusı 1999 senesinden başlap, Qırımda, Aqmeçitte, umumen bizim cumhuriyetimizde Yıl ocası, bu Yıl ocası programmasınıñ çerçivesinde Qırımtatar tili ve edebiyatı ocası mahsus tedbirleri keçirile. İşte o tedbirlerni teşkilâtlandırğan, ilk künden başlap bu tedbirlerniñ içerisinde olğan ve bütün Qırımda bu tasil saasında teşviqat keçirgen bizim çoq sayğılı ocamız Melek oca Ayedinova bizim studiyamızda. Ocam, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İşte siz keçenleri bu tedbirni keçirdiñiz. Bu tedbir, sizlerge malüm olğanı kibi, Aqmescit şeerindeki qırq ekinci mektepte keçti. Umumen bu azırlıq nasıl oldı, nasıl qoydı? Keliñiz, bu aqta siz başlamañızdan evel bir kiçkene levhamız bar, onı baqayıq da, soñ devam eterik. Yahşı. Güldeste, mukâfatlar ve hayırlavlar. Bundan evel ise ocalar arasında qırımtatar tili boyunca Uçitel goda yarışı keçirilgen edi. Yarış ğalip olaraq Aqmescitteki 29-ncı mektebiniñ ocası Zamira Memetova belgilendi. Onıñ bildirgenine köre, o derslerinde taqımnen bağlı oquv usulını qullana. Böyleliknen talebeler bir-birine bilgilerni menimsemege yardım eteler. Bu yarışta ilk sefer iştirak ete. Pered nami bıli postavlenı zadaçi. Ponaçalu Bizge bir kazali, sıra çto eti talaplar zadaçi qoyuldı. Başta bu talaplarnı eda etmege ağır olacağı köründi. Amma biz tırıştıq. Çünki böyle etip yarış, seviyemizni kötermege, inkişaf etmege imkân bere. Qırımtatar tili boyunca ocalar yarışı 2000 senesinden başlap keçirilmekte. Bu yıl ise başlanğıç mektebiniñ ocaları da iştirak ettiler. Jüri azaları yarışçılarğa bilgisayar bilgileri, qonuşma-subet ötkerilüvi ve qırımtatar tili ögretilüvi saasında belgilengen problemalarnıñ numayışı boyunca qıymet kestiler. Böyle konkurslar ebet kerek, çünki bizni ocalarımız em bayağı tecribeli ocalarımız, em yaş ocalarımız. Böyle konkurslarda özlerini azırlıqlarını, özleriniñ bilgilerini numayış eteler. Çoq bilgili ocalarımız bar, böyle tedbirler mıtlaqa kerek. Bilesiñ, böyle konkurslarnıñ qıymeti yoq desek olacaq. Bu pek kerek şey, çünki adamnı stimul ete o, işlemeye nasıldır mecbur ete. O vaqıtta, ebet, umumen seviyesi, bizim oquv meselesiniñ seviyesi köterile. Buña baqmadan, bayram müiti üküm sürdi. Milliy Meclis reisi yarışnıñ ğalip ve iştirakçilerine fahriy yarlıqlar, kitaplarnı ve mahsus azırlanılğan tamğa ve yarış timsallerinen bağlı ediyelerni taqdim etti. Ocam, siz körgeniñiz kibi. Elbette, Yıl ocası konkursı, bu, birinciden, konkurs ve bayram. 25 vilâyet ya da 25 rayon Kiyev, Qırımnıñ içinde er bir region ya da şeerinde böyle, demek, konkurs olıp keçe. Andaki olğan birinci yerni alğan ocalar soñ bizge cumhuriyetke keleler, özara yarış keçireler. Baqıñız, jüri azalarğa pek küç. Çünki birinciligini alğan ocalar bizge kelgen soñ, o, temelli, bilgili bir insanlardır. Amma olardan biz kene de güzellerden, elbette, güzellerden güzellerini saylap kerek edik. Saylandı o ocalar. Mına, on beş, on altı yanvarın, demek, künlerinde 42-nci mektepte bu tedbir olıp keçti. Melek ocam, siz nasıl duyasız, mına, er yıl, yıldan yılğa bu bizim ocalarımıznıñ tecribesi, bilgisi seviyesi artamı? Elbette. Mına, siz ayttıñız, 99-ncı seneden berli biz bu, demek, konkursta, konkursnı teşkil ettik. Ve baqıñız, ne qadar yıl olıp keçti. Ve bu, bu yılğa qadar, demek, tek qırımtatar tili ve edebiyat ocaları iştirak ete ediler. Biz Tasil ve ilim nazirliginiñ ögünde böyle bir vazife qoydıq, keliñiz, endi başlanğıç sınıf ocalarınen de çalışayıq. Çünki bu qadar yıldan berli bizim ocalar o qadar çoq degil de, kimer ocalar endi üç kere, dört kere iştirak etti bu konkursta. Bu yıl başlanğıç sınıf ocaları iştirak etti, birinci sefer, ilk sefer. Ve birden közümizge ne köründi? Eger de oca pedagogik oquv yurtını bitirgen olsa, o oca usuliy taraftan pek küçlü, lâkin tili zayıf. Qırımtatar tili fakultetini bitirgen ocanı tili güzel, usuliy taraftan zayıfça. İşte men aytmaq isteyim ki, bular em vaqıt devamında, yani iş devamında, protsessinde deymiz, tecribelerini arttıra bileler. Çünki siziñ institutta olar özleriniñ bilgisinen beraber, özüniñ, ebet, mahsus böyle bir tedbirler keçirile, bilgilerini ihtisaslaştıralar. Ve bunen beraber, ocam, bu balalar bağçaları bar. İşte, şimdi çoq mot oldı, bizim toplum yaşağan yerlerde de aileviy balalar bağçaları tizeler. Bir sıra analar, babalar toplanalar, o yerdeki cemaatçılıq yardım ete, meclisler olsun, deputatlar olsun, qol tutalar ve o yerde, maalede aileviy balalar bağçası. İşte, belkim, ileride Bu siziñ yapqan teşebbüsiñizniñ içerisinde, devamında, belkim, böyle balalar bağçalarınıñ nominatsiyaları ola bile. Çoq güzel olur. Belkim, çoq balalı aileler, belkim, çoq ünerli aileler, pek terbiyalı insanlar ve bunen beraber, çoq balalı dep ayttım da, eñ yahşı terbiyacılar balalar bağçalarında, eñ yahşı terbiye bergen qorandalar. İşte bu, bu şeylerni eger bizler ileride daa ziyade ötkersek, bizler tek til müitini degil, Biz milliy adet, urflar, urf-adetlerimizni, biz milliy añanelerimizni ğayırdan tiklegen millet olacamız, ocam. Elbette, çoq güzel bir ğayeler bizge bile. Biz olarnı sizge bedava beremiz. Sağ oluñız, Şevket bey, Em qol tutmağa azırmız, Melek oca. İşte bu siziñ tedbiriñizde daa bir vaqia olıp keçti. İşte bu vaqia etrafında da şimdi Feysbukta olsun, çeşit türlü bu içtimaiy bağlarda olsun, bir sıra izaatlar. Siz bu vaqianı nasıl izaatlar ediñiz? Meclis azaları keldiler, mektep memuriyeti bar, Tasil nazirliginden bar. İşte, tarama-tarqışı bir qarşılıqlar olıp keçti. Bu aqta da bizim kiçkene bir körüntimiz bar. Keliñiz, onı da qoyayıq da, ve siz izaatlarsız, ocam. Sizge rica etem, bozmañız. Daa aytılacaq şeyler bar, daa oynaycaq qızlar asılğan. Onıñ içün, onıñ içün böyle yapmağa. Sizler de bugün burada musafirsiz. Onıñ içün musafir daim özüni alıp barmaq kerek. İşte. İşte, bu mektep müdiri Eskender Tarhan ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi sayğılı Refat ağa Çubarovnıñ aralarında olğan şey. İşte, siz bilesiz, malüm olğanı kibi, bütün bu milliy tasilimizniñ içerisinde biz Meclissiz bir adım yapmadıq, olarnıñ teşebbüsinen, olarnıñ qol tutuvınen ömürge keçti. Lâkin bu yañı yolbaşçı kelgen insan, belkim, başqa bir kâinattan uçıp kelgendir ya da özüniñ Başqa bir insan olaraq is etti, men duymadım bu şeyni. Bilesiñiz, biz, misal, Aqmescitte yaşaymız, belkim biz, bizge informatsiya çoqça kele ve biz siyasetten azçıq, ebette, çette degilmiz, amma zalnıñ içerisinde oturğan insanlar, belkim, siyasetten alverecek soyları da bar edi. Ve orta yerden bile tartışma olıp keçkende, ebette, azçıq bir yetişmemeler olıp keçti. Misal, men eger de öz noqtai nazarımı aytacaq olsam, 2006 seneden başlap Yıl ocası konkursı Aqmescit şeerinde degil de, Çeşit regionlarda. çeşit regionlarda olıp keçti. Mına, birinci biz Bağçasaraydan başlağan edik. Çünki Bağçasarayda milliy mektebimiz bar. Bağçasarayda, demek, sayğılı Mustafa ağamız yaşaydı. Ve o vaqıt Mustafa ağa özü şahsen kelip er bir ocağa konvert içine biñer kümüş berip, Böyle bir mukâfatlar bergen edi. O vaqıt, bilesiñiz, 2006 senesi, büyük Çoq bir ağır para. vaqıt edi. Ebette. Ocalar quvanğanına. Ve o vaqıt Bağçasaray memuriyeti de anda bar edi. O vaqıt, demek, episi yan-yana oturıp, mına saña bir yolda ketip, bir bayram kibi ocalarğa yapqan edik. Ya da Canköy rayonı alayıq, 2009 senesi. Büyük Onların Qurman Elbette, rayonı tasil alayıq, eski, eski Qırımnı alayıq, elbette. Elbette, tasil idareni insanları otura edi. Yerli meclisler, Milliy Meclis insanları, maarifçiler olsun, Safri oca şahsen özü de er yerde iştirak ete edi, bahşışlernen kele edi. Belkim bu Öyle Eskender şey Tarhan olmağan edi iç arqadaşımız de. da añlamaydır, qayerge ve Yaş nasıl vaziyette çalışa. mütehassıs, direktor olaraq endi başladı çalışmağa. Belki, yavaş-yavaş ögrenir, yavaş-yavaş biz olarğa yol kösterermiz. Çoq yazıq ki, belkim Eskenderge daa fursat bardır afu sorama, lâkin men aytmaq isteyim ki, böyle kibi perşanlıqlar ileride yol qoyulmamaq kerek. Oña cemaatımız, vatandaşlarımız, umumen toplumımız sesleneler, em doğru yapalar. Çünki bizler ileride tek kelecek nesilni degil, biz kelecegimizni inkişaf ettirmek ve tüşünmek kerekmiz. Elbette, er bir derste oca talebeni nasıl şahs olaraq terbiyeley? Men angi milletniñ vekilidirim? Men bu toprağın saibi olacam dep, er bir ocanıñ dersinde o, demek, şey bar bu terbiye taraftan. Onıñ içün biz derste bir türlü şey aytamız, ayatta başqa şey olmamaq kerek. Doğru aytasız. İşte, ocam, bugünki tedbirimizge kelgeniñiz içün, bizim bu programmamızğa qatnaşqanıñız içün çoq sağ oluñız. Ve biz fursattan faydalanıp, bütün ana tili mekteplerde çalışqan ocalarımızğa, ders bergen insanlarğa, evlâtlarını terbiyalağan ana-babalarğa, qartana-qartbabalarğa, işte, öz evlâtlarına saip çıqmalarını, güzel insanlar, milletimizniñ kelecegi olacaq yaş nesilni östürmege, sağlam insanlar olarıp yetiştirmege episinden imkân ve fursattan faydalanmalarını isteymiz. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Bu afta belli bir ğayıplarımıznen qayd etildi. Qırımtatar cemaatçılığı bizim toplumımız, halqımıznıñ faal insanlarından biri. Milliy areketimizde çoq hızmet etken, onıñ teşebbüsçileri sırasında yer alğan Zempira Asanovanen vedalaştıq. Zempira Asanovnanı tünevin qırımtatar toplumı soñki yolğa ozğardı. Meclis azaları, qırımtatar milliy areket iştirakçileri, türkiyeli diaspora vekilleri, ziyalılar, yaqın ve tuvğanları Zampira Asanovanen vedalaşmağa Aqmescit şeerindeki Kebir camige keldiler. Mında cuma namazından soñ cenaze namazı qılındı. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdina sıratel mustaqim. Zampira apteniñ meslekdeşi Şefika Konsul hatırlağanına köre, bir ay evelsi körüşkenler, lâkin sağlıqlaşıp yetiştirmadılar. Bolnitsağa tüşti, mağa haber ete turğan, bara edim, hastasını baqa edim. Şefiqa, o seniñ ketirgen blinçikleriñ, dey edi, men bile edim, tişi yoq ağızında, pişire, yapa edim oña küfteli yımşaq şorbaçıqlar, blinçikler pek seve edi, bara edim, hastasını er vaqıt yoqlay edim. Bu sefer özüm de alsız. Yaravsız olğanım içün yoqlap barıp olalmadım. Bugün toplaşqanlarnıñ aytqanlarına köre, qırımtatar milliy areketiniñ eñ parlaq yıldızlarından biri söñdi. Halq milliy ğayemiz içün yürekten yanğan, öz halqını can-yürekten sevgen ve Vatanğa qaytmaq içün küreşken insan artıq endi yoq. Özü fikri bar edi. Öz şahsiy özü yüzü bar edi. Özü ruhiy tabiatı bar edi. Ve milliy areketinde o, elbette, çoq faydalı işler yapmağa malik oldı. Bizge ayta edi, biz kitsek, sizlerge qalacaq. Zodiye dedi, sen, sen bar, sizler qalacaqsız. Cenaze duasından soñ, erkekler Zampira Asanovanıñ tabutını köterip, Kebir camiden Milliy Meclis binasına qadar piyade alıp kettiler. Cenaze merasimi Abdal mezarlığında yekünlendi. Zampira Asanova Qırımda 1941 senesi doğdı. 57 senesinden başlap, studentlik yılları devamında qırımtatar milliy areketine qoşuldı ve ömürniñ soñuna qadar bu areketniñ faaliyetine sadıq qaldı. Zempira apteniñ bu künler içerisinde, soñki vaqıtları yanında olğan, onen beraber dertleşken, paylaşqan, onen beraber bütün yürek aizarlarını diñlegen Fatma apteni bugün studiyamızğa davet ettik. Fatma apte, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Zempira apteni hatırlaymız. Siz onen beraber oldıñız soñki künleri. Soñki künleri dedim, daa doğrusı, ömür devamında yaşayışta, küreşte er vaqıt beraber ediñiz. Doğru. Siziñ hatırañızda Zemfira apte nasıl qala? Zemfira ablamız menim hatıramda, laf etip olamaycam, qaldı böyle cesür, pek milletsever adam. Çünki bütün a bu yüregi onıñ acıy edi, şto biz a bu bayramlar, ana bayramların yapmadıq, baba bayramların köteremedik, daje o qadar çoq bayramlar kerek. Çünki a bu vosmoy martlar olmasın diye, 23 fevral olmasın demişti. Endi dedik, kötereyik tikaran bu bayramları. Soñki künleri, işte, eki afta, eki aftanıñ içinde Biz plan qurdıq. Neler yapılacaq, Neler yapılacaq, kimnen danışılacaq, nasıl kerek yapmaya o. Eger mümkün olsa, tikaran küçücük ne söyleyim, bu bayram nasıl olacaq dep. O dedi, bu hanlarıñ vaqtında çoq apaylar, zengin apaylar toplanıp, Bir masanıñ etrafında qoyaydılar böyle bir dene bardaçıq, onda para yığaydılar. I soñ bu parayı da toplum içinde bir dene... Ağır vaziyette olğan qorantağa. Da, soverşenno doğru. Aze vaziyette, vaziyette olğan qorantalara yardım eteyler. Cenaze olsun, Oqutmaq olsun ve ilâhre, ilâhre böyle şeyleri. İşte, cemaat hayriyesi degen şey bizde er vaqıt bar edi. Da, bar edi. Hasta qorantalar bar, hasta evlâtçıqlar olğan aileler bar. İşte, belli bir sebeplernen bu insanlarğa qol tutmaq, cemaatnı daa ziyade bir-birine yaqınlaştırmaq. Zempera apte öyle bir insan edi, er vaqtı insanlarnıñ közüne baqıp, Özüniñ tüşüngeni kibi ayta edi, adaletli, kerçek ve özüniñ duyğularını da bundan açıqtan ifadeley edi. Biz er vaqıt onı yoqluğını sezecemiz, o bizde aramızdan terk etkenini, yetişmegenini sezecemiz. İşte, Zempera apte milliy arekette de çoq faal hızmetler etti. Pek çoq faal hızmet etti. Vot, İlmiden olar tanıştılar, nede, a bu Rolan Kadıyev, on eki dene Neler oturttılar da, işte, Rolan Kadıyev, İzzet Hairov, kak raz olarıñ sudlarında bulundılar, İlmi em Zampira hanım, o vaqıtta olar pek tanış oldılar, soñ o dedi, biz bir tanıştıq, soñ, govorit, bir-birimizden aslım ayırılmadıq. İlmiden. Soñ men İlmiyni nasıl bildim, dedi, kak raz sud olanda, govorit, adamlar episi çapıp çıqtılar, govorit, azbara, ne oldı, ne oldı, İlmiyi maşina urmış, dediler. Soñ İlmi de onı esalet yaptı, yattı, da, asfaltnıñ üstünde, bütün bu neyi toqtattılar. Areketni, yol areketini toqtatmaq Yol areketini toqtattılar. Vot, o vaqıtta men, govorit, bildim İlmiyniñ kim olduğını, govorit. O vaqıtta, govorit, biz bir-birimize pek yaqın oldıq. Men aytmaq isteyim ki, qırımtatar milliy areketi kibi. Büyük, zengin tarihke malik olğan halq, elbette, belkim yoqtırdır. Yañıladırım. Lâkin ne qadar birlik, ne qadar milletsever, ne qadar vatanperver insanlar içerisinde bulunıp, biz milliy davamıznı ögge sürdük. Bizler içün dava bitmedi. Bizler içün dava devam ete. Aytmağa isteyim ki, bu Zempira apte Onıñ ruhı şad olsun. O bizim hatıramızda ebediy yaşaycaq. Biz onı daa çoq hatırlaycamız. Onı hatırlayıq dualarnen, onı hatırlayıq bütün tedbirlerde, ötkerilgen merasimlerde. Siz de bugün kelip bizim programmamızğa öz fikirleriñizni, tüşünceleriñizni bildirgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sayğılı vatandaşlar, qıymetli seyirciler, daa bir aftamız yekünlendi. Barsın kelecek afta quvançlı vaqialarnen, quvançlı adiselernen ve közaydınlarnen belgilensin.